миэхэ кэлии, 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 таптал тылын этии, эдэр сүрэх кистэлэҥин истии. Күҥҥү сиккэрмэн тыала мин кулгаахпар сипсийдэ Кэлэр нарын тапталлааххын ситэн астым диэн эттэ Миэхэ кэлии, кэлии, кэлии таптал тылын этии эдэр сүрэх кистэлэҥин истии Эн миэхэ кэлии, кэлии, кэлии таптал тылын этии эдэр сүрэх кистэлэҥин истии. Эн миэхэ кэлии, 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 таптал тылын этии, эдэр сүрэх кистэлэҥин истии. Воу-воу-воу, эн миэхэ кэлии, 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 таптал тылын этии, эдэр сүрэх кистэлэҥин истии. Эн миэхэ кэлии, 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 таптал тылын этии, эдэр сүрэх кистэлэҥин истии. Эн миэхэ кэлии, кэлии, кэлии. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит. Үҥкүлэ бырайыак күрэҕин саҕалыыбыт. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит уонна манна баар ыалдьыттар. Дьэ, бүгүн саамай долгутуулаах күрэхпит саҕаланна. Ол курдук үҥкүүлээх бырайыак алтыс төгүлүн тахсар уонна ааспыт биэриигэ биһиги бары пааралары кытары билсибит өйүп буоллахпытына, бүгүн бастакы күрэхпит. Хомойуох иһин бүгүн биир паара күрэхтэн туоруур. Дьэ, Манна, манна бар көрөөччүлэрбит ытыс кыттыһынан көрсүөххэйин. Бүгүҥҥү кыттааччыларбыт Онон бу студияҕа бастакынан көрсүөххэйин Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Виктория Том уонна Дьулустан Кычкин. Дьулус Иванов уонна Римма Григорьева. Снежана Бурцева, Ариан Тарков. Кэскилээнэ Туприна уонна Даниил Платонов. Роман Николаев, Мария Кычкина. Кирилл Павлов, Диана Петрова. Уонна Дарина Наговицына, Алексей Павлов. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, көрбөккүт дуо, хайдах курдук биһиги кыраһыабай үҥкүүһүт кыттааччылардаахпытый? Кинилэргэ ситиһиилэри баҕаран туран бу студияттан атаарабыт. Уонна дьэ, буоларын курдук дьүүллүүр сүбэни кытары билиһиннэрэбит. Дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство коллеһын үҥкүү салаатын преподавателэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Станислав Степанов. Юрий Егорович Платонов аатынан Сударственный эстрада театрын артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна Айгылан. Татьяна Кентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыһын эбии үөрэхтээһин старшай педагога, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕиритин эйгэтин туйгуна Надежда Попова. Дьүүллүүр сүбэ буоларын курдук үҥкүү профессиональнай хаачыстыбаларын уонна сүрүн кыттааччыларбыт сайдыыларын сыаналыахтара. Санатан этэр эбит буоллахха, сүрүн кыттааччыларбыт үҥкүүһүтэ суохтар. Ким эрэ олох да үҥкүлээбэтэх, ким эрэ үҥкүлүүрүн сөбүлүүр, ким эрэ саҥа үҥкүлээн саҕалаабыт. Кинилэргэ анаан хореограф идэлээх дьоннору анаабыппыт. Уонна паралары оҥорбуппут. Сөп ити курдук кинилэр паара буолалларыгар, кинилэргэ анаан буолбакка, кинилэр бэйэлэрэ жеребьевка быһыытынан талбыттара, онон билсиспиттэрэ, үҥкүүлээбиттэрэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа иккис эрэ нэдиэлэлэрэ буолла. Ол курдук кинилэр хас киэһэ ахсын үлэлэрин кэннэ культура колледжын саалатыгар дьэ олус күүскэ бэлэмнэнэллэр эһиэхэ анаан хас киэһэ ахсын субуоталарга манна үҥкүүлэрин көрдөрөөрү олус диэн кыһаллаллар. Дьэ талыы хайдах буоларый диэн эбит буоллаҕына хас биирдии үҥкүү кэннэ дьүүллүүр сүбэ сыанатын биэскэ диэри туруоруоҕа. Дьэ ол кэнниттэн Аҕыс паараттан саамай кыра баалы ылбыттар манна тахсыахтара, онтон көрөөччүлэртэн саамай элбэх куолаһы ылбыт салгыы күрэххэ ааһар. Онтон хаалбыт икки паараттан ким салгыы хааларын кыттааччылар бэйэлэрэ быһаарыахтара. Хас биирдии паара көрөөччүттэн ылбыт куолаһын биир паараны быһыахтара. Биир баарын ол курдук быыһаан ылыахтара, дьэ манна күндү көрөөччүлэр эһиги куоласкут олус улахан оруоллаах. Онон хас биирдии үҥкүүнү көтүппэккэ көрөн олороргутугар ыҥырабыт уонна дьэ хайдах быһыылаахтык бу куоластааһын барыахтааҕын этэбит болҕойон олорон истиҥ. Ол курдук куоластааһын бу пааралар үҥкүүлүү эрэ сылдьар кэмнэригэр ааҕыллыаҕа. Уонна дьэ куоластаргытыгар бастаан НВК диэн суруйаҕыт, көтөҕүт оло бэтэр пробел дьол кэнтэн талбыт паараҕыт нүөмэрин суруйан бараҥҥыт 55 33 нүөмэргэ СМС ыытаҕыт. Болҕойуҥ, СМС төлөбүрдээх. Дьэ, уонна саҕалыыбыт. Хас биирдии паара үҥкүүлүү тахсыан иннинэ бэлэмнэнииттэн быһа тардан сюжеттары көрүөхпүт. Жеребьевка түмүгүнэн биһиэхэ бурятскай үҥкүү түбэстэ. Бурятскай үҥкүү тюрк омуктарыгар майгыныыр буолан, маннык именно бурятское движение ыларга именно ол үҥкүү. Проблемы были в том, что Слава современный үҥкүүнү больше ылынар, өйдүүр, он биһиэнэ характерный үҥкүү, именно бурятский характер көрдөрүөхтээхпит, онно ыарахан Славаҕа ылынарга дии. Ону биһиги үлэлиибит, жестко стараемся, все будет у нас хорошо. Үҥкүү турарбытыгар быллана бу Альберт Никитин көмөлөспүтэ. Ырыабытын буларбытыгар бу Ксения бэйэтэ булбута. Уонна үҥкүүбүт движенияларын, характерын диэххэ да Альберт Никитин булан турарын билдэ. Күндү көрөөччүлэр, биһигитин өйүөххүт диэн эрэнэбит. Бастакынан көрсүбүт Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит бир. Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Бу мин бэйэм туруорбутун күн буолан олус долгутуулаах буолла. Онна маны барытын дьүүллүүр сүбэ хайдах сыаналырын истиэхпит. Надежда Андреевна, баһаалыста. Үтүө киэһэнэн кыттааччылары, бу ыалдьыттары, дьүүллүүр сүбэни, тэрийээччилэри барыларын бу алтыс төгүлүн ыытыллар үҥкүү бырайыак иккис эфирынан эҕэрдэлиибин. Бу оттон норуот үҥкүүтэ норуот үҥкүүтэ норуот дууһатын көрдөрөр үҥкүүлэр буоллахтара дии. Онтон бу бурятскай үҥкүүнү Альберт эн туруорбут буоллаххына мин эр киһи хореограф быһыытынан эн туруоран холобура бу кыттааччыны Вячеславы хайдара чорботон көрдөрүөбүккин дии санаатым. Конечно, бу идэлээх киһи Ксения бэлэмэ туох илиитэ таҕа барара. биллэн турар. Олус үчүгэйдик хас даҕаны чаастаах үҥкүүнү холобура туоҕун ис хоһоонун көрдөрдө. Кырытык бу Вячеславка тиийбэтэ. Отон өйдөнөр холобура кыыһын көрдөрөр буолла дикини да. Ол гынан баран холобура бу иккис үһүс чааһыгар бүтэһиккэ холобура эр киһи үҥкүүтэ кинини холобура эн чорботон көрдөрбүтүҥ буоллар өссө үчүгэй буолуо эбит дии санаатым. Таҥастарыгар буоллаанна били төбөтө тиийбэтэ дии санаатым бэргэһэлэрэ эмиэ бу бурятскай үҥкүүгэ олус интэриэһинэй бэйэтэ туспа остуоруйалаах ол ону кэтэн үҥкүүлээбиккит буоллар өссө үчүгэйдик чаҕылхайдык көстүө дии санаатым этэ сөп уонна буоллаҕына оттон Вячеслав кырдык бириэмэн тиийбэтэх быһылаах да ага кыратык сыыстын но Ксения конечно слов нет отлично спасибо Улахан махтал. Үтүө күндү көрөөччүлэр, үтүө киһинэн кыттааччылар. Бастан турутан бастакына хаҕылыр диэн билэрин курдук долгутуулаах, ыарахан хаос буолуохтаах. Олорунтан наһаа сүдүн күлээтиги тэҕэрдэлиибин эһигини. Вот туруорууга туруоруутун сөбүлээтим мин Альберт эйиэхэ махтал. Иккиһинэн буллаана бу Вячеславка эмиэ этиэхпин баҕарам. Хайдар кырдык хэнийэн харыстаатын дуу, хайдах туу дии санаатым. Бүтэһигэр баҕар истэн хаалыам диэҥин хайдар бэйэҕин хайдар туттуну соҕус үҥкүлээтин диэн көрдүм мин. Хэп, олорунта мин билэрбинэн бу хаҥа бу бүгүн манна таххан үҥкүүлүүр буолбатаххын эн бэйэн бэйэн эмиэ сыанаҕа выступайдыр киһигин үҥкүүлүүгүн да ол иһин буллаан маннык зрительгэ соҕустук үлэлиирин эбитэ буоллар маннык энергетикан чуут-чуут тиийбэт уонна хайдара кыбыстар курдуккун маны хараххыны маны хайа бу Ксениян олох тыган олорор аха оны кини тыгыран буллаана хөп түбэһэ атыктааххын диэн саныыбын хөп ол иһин буллаана хайдара маны өссө үчүгүйдүк өссө күүскэ энергетикаҕын биэрэҥҥин аныска үҥкүүрүн болор өссө үчүгэй буолуо дии саныыбын вот оттон Ксения улаана наһаа үчүгүйгүн хайдара маны идэлээҕин биллэр кырыһабайдык көстөҕүн күүстээх хамсаныылардааххын ол эрэн бастакы туоххар бастакы поддержкаҕыттан хайдара маннык ыарахан хостук түстүн хайдар уверенная хоктук маҥай сирэйин тугайын уларыйан хаалбыта вот ол иһин булаана поддержкаттан поддержка таххаргар уну түһэргэр арыы мен болҕомтолоох буолар а так үчүгэй ба сөбүлээн Айгылаҥа махтал буолуохтун. Станислав Николаевич. Үтүө кэһиннэн көрөөччүлэр, манна кэлбит ыалдьыттар, кыттааччыларбыт бүгүн оттон бүгүҥҥү конкурспут уже хаҕаланна. Ол иһин эрдэттэн этиэхпин баарым оҕолор кыырбаккаҕыт без обид да бүгүн уже бастакы паарабыт тахсан барыаҕа. Ол иһин оттон кылгастык эттэххэ сөбүлэһэбин бу жюрилар эппит тылларыгар кыратык общениеҕа тиийбэт. Бэйэ-бэйэҕитин кытта Ол баар буоллар наһаа үчүгэй буолуо. Үҥкүүгүт отой драматургический үчүгэй туруруллубут үҥкүү. Туох барыта бар, бытаан да чаастаах, түргэн да чаастаах. Уонна кыратык көстүүмүтүгэр, конечно, головной болгут баар буоллар эмиэ. Үчүгэй буолуо. Киргэтиэ этэ диибин. Ол курдук. Мин кыратык сүбэҕэ махтанабыт. Мин кыратык эбэбин дуу? Аха. Бу бэлиэтиэхпин баҕарабын Вячеслав маладьыас ыарахан баҕайы икки поддержканы баһылаабыт, онно үчүгэй байтык толордулар. Молодец. Ксения, слова эйгне Алена күтер. Дьэ, ити курдук биһиги Славалаах Ксениябытын кэтэһэ турар кэммитигэр Минаттыбар Анастасия кэлэн турар кини хореографтара. Ну, что, как? Какие впечатления, Хорошо. Вот посмотрела прям каждую детальку. Ну, конечно, там немножко были помарочки. Но, думаю, хорошо, Слава, ты большой молодец. Я знаю, что он у вас занимается год, да? Ну, еще года нету, где-то январь, февраль начал, пришел к нам, да, пришел к нам. Очень стеснительный, очень тихий, скромный человек. Но он до сих пор таким же остается. Для него каждый раз выход на сцену, вот каждое наше выступление, для него большая борьба. Каждый раз его настраиваем, успокаиваем. Но я каждый раз им все больше и больше горжусь. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Дьэ, онтон бу билигин үҥкүүлээн тахсан бараҥҥын туох ханаалар киирэллэрий? Онтон бастакы бастакы нөмеринэн кыттар диэн долгутуулаах эбит. Онно Онтон сыыһам элбэх бэйэм да чувствуйдаатым, толору биэрбэтим диэммин дии санаатым. Тоҕо диэтэр буоллаҕына ити биирдэ халтарыйан бараммын уже туттунан хаалбытым. Онтон шей. Эйигин Надежда Андреевна хайҕаата дьи. Баалай бахпалар буолара. Онтон эрэнэбит ба. Аха, дьэ, онтон биһиги уһуну киэни этэ барбакка, саамай дьэ бастакыннан биһиэхэ кыттыбыт Ксенияҕа, оны биһиги уолбутугар Славаҕа дьүүллүүр сүбэ дьэ хасынан турар эбити көрүөҕүн. Аха, биһиэхэ чүөдүк көстүбэтэ, баһаалыста этэн биэрдибитэрэ. Түөт. Түөт, биэс. Түөт. Түөт. Олус үчүгэй эһиги баалларыллыгыт, эҕэрдэ буоллун. Дьэ, бу курдук биһиги хас биирдии паарабытыгар бу дьүүллүүр сүбэ профессиональнай өттүлэринэн хаачыстыбаларынан көрөннөр сыаналары туруордуллар. Билигин күндү көрөөччүлэр бэрт кылгас угуйка баранылыаҕын ол кэнниттэн салгыы үҥкүүбүтүн көрөбүт. Биһиги салгыы баран иһэбит. Иккис нүөмэринэн көрсөбүт Виктория Том уонна Дьулустан Кычкин. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит икки. Биһи иккис үҥкүүбүт жеребьевканан казачий танец. Ну, бэлэмни иһдьэбит. Казачий танец технически ыарахан баай үҥкүүбүт. Бу үһүс күммүтүн почти күнү быһа репетициялаатыбыт. Онно эттэһин хатыныах курдук тиһаныбын. Биһиги бу үҥкүүгэ постановщикпыт, преподаватель колледж культуры Васильева Анжелика. Музыкабытын еще барык талан биэрбитэ. Костюмүтүн булан биэрбиттэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини сөбүлээбит булахта биһэ колостаан. Биһиэхэ колостаан! Виктория Том уонна Дьулус Кычкин. Олус үчүгэй казачий үҥкүү көрдүбүт. Наһаа ыарахан эмоциональнай уонна техника өттүнэн баһылаабыккытынан эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна билигин дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Айгылан. Үтүө кэһэнэн, бастан туран музыкаҕытын наһаа толбуккут диэн сыаналыахпын баҕарабын. Хадара бары олох музыка тыаһаата даҕаны маны студия иһэ оргуйан киирэн барда. Онон баһаамай хөбүлээбитим диэн хадара иккиэн бу билигин бу манна үҥкүлүү дьаргытыттан дуоһуйууну ыларгыт хадара көстөр. Астына-астына хөбүлүү-хөбүлүү маннык олох бу конкурска кыттааччыбын иини буолба хадара ис сүрэххиттэн хөбүлээн туран үҥкүлээбиккитин бэлиэтиэхпин баҕардым. Виктория эйиэхэ этиэхпин баҕарабын биирдэ эмит алҕас тугура сыыһан кэбистэххинэ олоххо арааһынай буолар сыһыаккын даҕаны сөп ол иһин ону сыыспыккын иин биллэримэм да о иин диэн хадара оны хоро хирэгэр биллэрэр эбиккин вот ол иһин буоллаҕына кэнники кэлэр этаптарга үчүгэй бадыҥ тойгун көрүнэр уонна хадара иккиэн бэйэ-бэҕэтэр үрдээх бастар пааралар эбиккит диэн көрдүм. Хэп ол иһин хадара Опсанан номер нөмер үчүдүк көһүннэ диэммин сыаналаатым. Станислав Николаевичка. Виктория Дьулус здоровларын. Бу казачий үҥкүү диэн оттон менэҕил бу киһи үҥкүүлээбэт үҥкүүтэ. Хүрдээх тэтимнээх бэйэлэр туохтаах норуот. Э туох. Оннук. Отой. Ол иһин музыкальный темаҕа талыллыыта наһаа үчүгэй, үчүгэй барыа. Плясовой бай киһи от души үҥкүүлүөх курдук диэн. Үчүгэй барыа хаммаҕай тупас быйыл бүгүн оттон кини үҥкүүттэр эрэ күрэхтэрэ буотах, постановщиктар күрэхтэрэ эмиэ параллельно буола турар. Ол иһин дэ бүгүн эмиэ икки икки туох туох эмиэ оценкалыы олоробун. Постановканы уонна в исполнение. Үрдээх дитен туох предметный нагайканы ылан туттубуккут эмиэ үчүгэй баҕайы. Ол иһин кыратык оттон Виктория кыратык оттон үҥкүүлээбэтэх киһи буол иһин били первый манна казачий үҥкүүнү нууччалыы үҥкүүнү толоро сылдьар буоллахтаах ол иһин дэлби долгуйуута биллэр долгуйар хараҕа үркэлиидэр туох кайда такойдуу сылдьар манан туох хайта бу туох кэлэр этэй оттон молодецтар үрдээн ылсыбыккыт оннук Махтал. Эҕэрдэлиибин дьэ дьиҥнээх конкурска киирбиккитинэн мин сөбүлээтим. Виктория үҥкүлээбэтэх киһи диэтэххэ бу ыарахан баҕайы үҥкүүгэ отон кыратык даҕаны хаарбаҕалаабыт да буоллаххына онтукаҕын улаханнык биллэрбэтин дии саныыбын энергетикаҕа тиийдэ зрительгэ тиийдэ ол иһин буоллаҕына зрителлэр көрөөччүлэр хаалыныаҕыттан бүтүөҕэр дылы иһигини поддержкалааннар тэбис-тэҥҥэ иһиги энергетикаҕытыгар киирэннэр бу үҥкүүнү ылыннылар. Уонна кыдьа итэргэ дылы бэйбэҕэтигэр наһаа бассар эбиккит да маннык көрүҥҥүтүнэн уонна тон бу кыыһы эр киһини эмиэ сөптөөхтүк көрдөрдүлэр дии саныыбын уонна бу эмиэ били предмет туттубуккут атрибутика туттубуккут үчүгэй кэрэхсэбиллээх. Маладьыастар, үчүгэй баай. Виктория, эһигитинэ Алена күүтэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэр эһиги чугас дьоҥутугар үөрүүнү бэлэхтиэххитин баҕарар үбү пулахатынан «Зеленый рай» маҕаһыынтан дьэ бараҥҥыт сибэкки арааһын ылыаххытын сөп. Ол курдук сэтинньи 17 күнүттэн 30 күнүгэр диэри бу манна 25 бырыһаннаах чэпчэтиилээх атыы буола турар. Бу манна эһиги букетэри булбакка, дьиэҕэ аналлаах сибэккилэри эмиэ атылыһыаххытын сөп. «Зеленый рай» туһунан бэлэх кэмигэр умнумаҥ. Дьэрэ Виктория уонна Дьулустан баалысты мин аттыбар кэлэн туруҥ, дэлби долгуйбуттар. Мин аттыбар дьэ Анжелика Васильева, Анжелика Валлана хореографтара дьэ үҥкүүнү туруорааччы. Дьэ хайдах ханалаатын? Мин Васильева Анжелика диэн буолабын, колледж культуры үҥкүү салаатын преподавателебын. Аха, бу постановка туһунан эттэххэ дии, бары эппиттэрин курдук казачий үҥкүү ыарахан, тэтимнээх, аха, технически олус ыарахан движениелардаах. Ону бу Викториялаах Дьулустаан биир нэдиэлэ иһигэр ылыннылар диэхпин баарыбын. Аха, күн аайы репетициялаан, хайаан, дьэ биһи музыкабытын талаан, костюммутун талаан, дьэ Виктория манна күн аайы аҕалан костюм көрдөрөр да бу бассардуу, ол бассардуу диэн. Бу оннук анаммыт бу наһаа үчүгэй костюму талбыппыт диэхин этиэхпин баарыбын. Бээлэригэр наһаа бассаллар, үчүгэй баайтык үҥкүлээтилэр, киэн туттабын. Аха, сөп дьэ. Анжелика манан арааһа үҥкүүн бүппэтэ буолуо, мантан өссө элбэх үҥкүүнү турар буолуохтааххын дии. Э, онон бин аттыбар манна өссө Викторияны өйүү дьүөгэлэрэ наһаа үчүгэй ааттаах айылгы. уонна Мария кэлэн тураллар. Дьэ, көрөн баран тэһастыныгыт. Манна саамай долгуйан бээлэр тэбистэҥин күлэһэ тураллар. Курдук долгуйааччы. Просто сух подтянули, не подтянули. Хас биирдии хардыытын. Ата биһи на Викторияҕа итэҕэйбит күстээтэ. Эрдэттэн биһи билэп бу. Виктория всегда за победой. Ол иһин как были уверены. Аата да этэ сылдьар Виктория диэн победа диэн дииллэр дии. Аха дьэ хайдаха бити үҥкүү кэнниттэн бу. Ну, самый удачный танец, но, конечно, небольшие косяки, но зато я жестко душу вложила в это дело сегодня. И бэм астынным аҕай үҥкүүбүттэн. Дьэ, молодец. Хаамай долгуйбут кыттааччыбыт Дина Виктория. Баттыди, ол Виктория долгуйара эйиэхэ бэриллэр да дьулуста. Биллэр. Наһаны жестковатах. Моментами диye курдук. Биллэр. Оннотон хин хин манна сарылыы курдук болубут. Моментыгар главное ол була. Сөдөн күлөт казачий. Аха. Сөп, оны жеттон бу манна режиссердар, уонна концерт турараачылар истер буолаххытына алҕаска эһиэхэ Казачын күнәдэ боллаҕына баһаалыста биһиги параларбытын умнумаҥ. Дьэрэ уонна манньыттан тураммыт биһиги дьүллүүр сүбэ сыанатын истиэҕиҥ. Дьэрэ, Альберт. Түт, түт, бес. Барыта хас уон 13 баллы эһиги ыллыгыт олус үчүгэй бу билиҥҥи туругунан онон эһитини эҕэрдэлиибин. Маладьыастар өссө кытаатыҥ. Дьэ, Альберт салгыы барабыт. Салгыы үһүс параны көрсүбүт. Снежанна Бурцева уонна Ариан Тарков. Кинилэргэ куоластыыр нөмеригит үс. Биһиэхэ жеребьевка быһыытынан Башкирия норуот түбэстэ. Ис хоһоонун үҥкүүбүт туһунан ис хоһоонун кылгастык кэпсээтэххэ, кыыс алааска олорон эрэ былааттиктан саҕалыыр. Ол бириэмэҕэ уол аттаах уол айаннаан иһэн кыыһы бэлиэтии сөбүлүү көрөн, билсэн баҕаран, дьээбилээн оонньоон саҕалыыр киһи. Үҥкүүбүтүгэр кыыстаах уол характердарын кэпсиир буоллахха, уол олох туспа ураты характердаах буолар. Кини күүстээх, дохсун, сымса буолар. Онтон кыыс төптөрүн олус кыбыстанньаҥ, сэмэй, намчы буолар. Уонна бу үҥкүүлээх үҥкүүгэ кыргыттар күннээҕи олоххо тугу гыналларын үҥкүүгэ хоһуйан көрдөрөллөр. Биһи болааны бэйэм постановщик бэйэм буолабын. Оттон биһиэхэ костюм быһыытынан Дом дружбы народов көмөлөстө, онон махтанабыт киниэхэ. Уол костюмун, кыыс костюмун булан биэрбиттэригэр. Петиция иһин быданнар үчүгэйдик баран иһэр. Оттон постановщик быһыытынан ыарахаттар диэн кыыс чаһыгар буолар. Миэхэ бу аҕыйах күн иһигэр эппитим курдук кыргыттар наһаа намчы буолаллар. Хэп илиилэрэ, атахтара олох барыта тонкай, олох барыта көрүүлэрэ истэр нежный-нежный буолар. Хэп ону мин наһаа нугутахпылаам дии. Ол ыарахан курдук этэ. Ону илиилэрэ хамсатарга, илиилэрин туттарга хамсатарга олус аҕыйах күн иһигэр ыарахан этэ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги парабытыгар Снежанна уонна Ариан Паратыгар Колос. Костан! Снежана Бурцева уонна Ариан Тарков. Наһаа үчүгэй башкирский үҥкүү көрдүбүт. Атын кыттааччылары кытта тэҥнээтэххинэ, Ариан Тарков үҥкүүлэрин бэйэтэ туруорар. Снежана ааспыт нэдиэлэни кытта тэҥнээтэххэ, олох бу нэдиэлэҕэ бүгүн бу студияҕа бэккэ арыллыбыт дии санаатым. Дьүллүр сөбө сынатын истиэххэйин. Оттон бу Снежана уонна Ариан Снежана сюжетка этэн аһарбытын курдук башкир кыыһа нарын-нарын, нежный-нежный диэбитиҥ дии. Ол курдук бэйэн эмиэ наһаа нарыннык, бэйэн тылгынан нежнайдык үҥкүлээтиҥ, үчүгэй баайытык ис, ис туруккун көрдөрдүҥ диэбэт тэһэп. Кыратык мин били сискэр үлэлиэм этэ, ада ханныгын түһэрэн, сискин көннөрөн, Арианда, онно обратить внимание. Ариан буоллаҕына туох тиийбэтэ били холобура Снежана ис туругун арыйбыт буоллаан, обраһын арыйбыт буоллаан эйиэхэ эн тымныы эйигиттэн тымныы кэлэр, эн бэйэн бэйэҕэр сылдьаҕын, кыыскар холобура партнершаҕар вниманияҕын уурбатын, ну туох артистизм өттүгэр туохун уруһуккун дии санаатым дии. Бэйэн хадара холодный был. Да, взаимоотношений не было. Снежана яха петтир эн боллаҕына бэйэн бэйэҕэр сылдьаҕын. Да, эмоций не было. А так, да, танец был поставлен хорошо. Молодцы, поздравляю. Снежана молодец. Улахан махтал. Айгылааҥҥа тылы биэрэбит. Аха, мин эмиэ аха, сөбүлэһиэхпин баҕарабын. Аха, Снежана актерскайдык үчүгдүк үҥкүлүү хатаатан, том улаана Ариан, таха мин бу хайаан да үчүгдүн күлүхтээхпин, көрүм мин маннык үчүгүн, маны хатыыбын, онну гынабын, аха арааһынай фуеталары, туохтары, турдары хатаан оҥоробун, көрүн, аха, наһаа үчүгдүн күлүм. Онтон буллаана Снежана маны бэйэтэ бэйэтигэр тула былаатынан көрдөрө хатаата, хайыы хатаата, мадигина хатаата, эн хочо улаханын наадыйбаккын чылаадын быдьаатым, хайатса этэттэри биэрэр эпин, мэ диэ, мэ диэбитэ кыыһа наһаа үөрдэ. Дии, киниэхэ ол эрэ наада дии курдук. Ол иһин хадара кыракый манан диссонанс арый да гармония хадара хачча маннык табыллыбата дии санаатым эһиги. Постановкаҕа тоннук эбитэ дуу эбитэ робсынан иккиэн бэйэ-бэйэҕитин маннык паара быһыытынан чувствуйдаһа иликкит быһыылаах дии санаатым. А то бу иккис эрэ программа ол иһин буллаана кэлэр этаптарга эмиэ манна хадара бэйэ-бэйэҕитин үчүгэйдик истиһэҥҥит паара-паара курдук үчүгдүк өйдөһөн өйөһөн үҥкүүргүт буоллар диэммин сөбөбүн Уна баҕанаабын тирдем. Сөп, улахан махтал. Станислав Николаевич. Арианнаах Снежана эҕэрдэ. Үчүгэй башкирскай күнү көрдүбүт ис хоһоонноох. Только кыратык ити ис хоһоонун өйдөөбөтүм. Тоҕо ити кыыс үчүгэй уолугар тигэн тигэн үчүгэй платок тикпитин үчүгэй отон уола хаддар Быдьаан ылла дьэ. Быдьаан ылла онтон төптөрү биэрдэ хадьар. Дьээбэлээтэ дьиҥэ. Дьээбэлээтэ ону. Маны серьезно бэһирэйдээн дьээбэлээтэ. Ол онтун кыратык өйдөөбөтүм. Хэп ону хайдаратын кыыс сүрдээн актерский биэрди. Үрдээн онньоото. Ариан конечно бу хөбүлэһэбин эппит тылларыгар. Оны кыратык өссө аныс күн күтүргүтүрем бэйэ бэйэҕэ общениятын кытаатын. Оны бэйэн туруора бу туруораргыттан ити туох плюс молодецтар уонна кыратык бу көстүүмүн халаат мэһэйдиир курдук көрдүм үчүгэйдик киэҥник хамсаныылары ити үчүгэйдик хаддар тутан ээр хамсаныыларын көрдөрбөт Хаддар хары серьезный бай маннык туох биэрэ серьезный бай ол курдук Улахан махтал. Сүбэттэн бэт сыанабылы иһиттибит. Ариан Снежанна эһигитини Алена күүтэр. Дьэ, мин аттыбар Снежанна дьүөгэлэрэ кэлэн тураллар. Ол курдук Марианна, Наталья уонна Нарья уонна дьэ Ариан эдьиийдэр эдьиийэ уонна балта Күннэй Оля кэлэн тураллар. Дьээрэ хайдах бэлэмнэнэри биһи Снежанабыт? Снежана Дьүөгэлэри бартын билэн олорор буолуохтаахпыт. Да, олох күнэйи бэлэмнэнэ ханыджар, үөрэр көстүүмнэрин туттар Олимпиарианнаах Снежанаҕа наһаа бу маннык кэрэтик көстөн, эппэдэрдэр, энергиялаахтар, куруутун маннык үҥкүлүү саха сирин элбэх үҥкүүннэн киэргэттиннэр, кинилэр олох өйдөөн хаалыахтарын курдук, кинилэр наһаа үчүгдүк үҥкүлээннэр бу маннык сыанаҕа кыахтаахтык, энергичнайдык эдэрдии олох. Кыайыахтара диэн эрэнэбит. Наһаа үчүгэй кыргыттар манна кэлэн хайдаҕай биһиги атмосферабыт? Ой, атмосфера наһаа үчүгэй. Барытын сөбүлээтибит, олох барыта сып-сырдык, индия курдук. Аха, Снежана вот самый нарын, самый наһаа үчүгэй кыыс олох. Олох көрө-көрө олох астынабыт аха. Аха. Снежана вот биһиэнэ куруук үөрэ-көтө сылдьар, хаһан да кыыһырбат быһалаах деп бардылы дии. Дьэрэ Ариан, бу дьүүллүүр сүбэттэн үҥкүүгүн туруоруугун туох диэн сыаналаатылар дьэ эйиэхэ Станислав Николаевич плюс диэти дессе плюс именно бэйэм туруорбуттан плюс диэтэ ана миэхэ кыдьык актерский тох тиийбэтэ это бэйэм өттүгэ холодный эти тугу былдьастыгыт платок Бу платок былдьастыбыт, ону бите эппитим курдук кыыс хэп кыргыттар уопсайынан тигэнтэрин хөбүлүүллэр. Ол иһин бу платок тикте алааска кырыһыбыт сиргэ тиийэн, онно бу платогун үлэлээбит платогун былдьаан ыллаҕа дии ол. Ол иһин били харыстаан сүүрэн эккирэтэр кинини. Онно ол сылдьан үҥкүү бириэмитир билсэллэр. Бу үҥкүү турараргар Снежана кыттыһаҕын дуу? Маннык гыныахха инникыныха диэн? Кыттыһабын. Бэйэм санаабын этэбин, онтон холобур Ариантын арай маннык гыннаха хайдаҕый диэбит курдук. Ариан маннык гыннаха хайдах буоларый, оттон маннык гыннаха маннык бүтэрдэххэ хайдаҕый диэн сүбэлэһэн иккиэн үчүгэй биир тылга кэлэбит. Наһаа үчүгэйди, олус үчүгэйди, маны барытын билигин дьүүллүүр сүбэ хайдах саналаабыт эбитий көрүөххэ. Альберт? Түт, түт, Бес. Бу күҥҥэ эмиэ 13 балл буолла. Дьэ, эҕэрдэлиибин, дьэ, олус үчүгэй үҥкүү буолла, табылынна. Дьэ, онон эйиэхэ кыргыттарыҥ бэлэхтээх кэлэн тураллар. Дьэ, дьэ, кэмҥэ биһиги салгыы барабыт. Альберт. Уонна биһиги салгыы баран иһэбит. Төрдүс пааранан көрсүөҕүн Дьулус Иванов уонна Римма Григорьева. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит 4. Гамарджоба! Жеребьевканан биһиэхэ Кавказскай үҥкүү түбэстэ. Биһиги үҥкүүбүт Кавказский буолар. Биһи бэйэбит талбатахпыт, ол тахайыахпыт. Түбэстэ, түбэстэ, ылсабыт диэбит Римма, түшүдэ сүдү үҥкүүлүү сылдьабыт. Ыарахан, ыарахан биллэн турар. То уопсайынан билин күүһүт буолбатах буоллаам, ол иһин ыарахан. Эрээри биһи атыннык бардыбыт дии. Атыннык толкуйдаатыбыт. Биһи постановщикпыт буоллаҕына Галина Семеновна Дьячковская буолар. Уол хамсаныытын Эдуард Жирков көмөлөһөн биэриэхтээх. Чочуйар. Чочуйан биэрэр. Колледжка үөрэнэ сылдьан однокурсниктарым буолаллар. Эдуард, Галя, мин буолан колледжка тэҥэ 2016 сыллаахха үөрэммиппит. Онон итэҕэйэбит, барыта үчүгэй буолуо диэн, тэҥҥэ буолуо диэн биһиги үөрэтэрбит хаалла. Тон өссө олох чучуллуон наада, чучуллуон наада, да автоматизма пока табылла илик, дьулус даҕан кыайан хайыы илик, олорунтан санаабытын түһэрбэппит. Ону хайдара били туох театральныйга үөрэнэр буламмыт, биһи ордук театр өттүгэр охтоһотаатыбыт дии, наһаа били үҥкүү тугар буолбакка, маны ис хоһоонноох. Ону көрөөччүлэр сүдү толкуйдаарын мээнэ көрүмэн үҥкүүрэ диэн, сүдү толкуйдаатахха мээнэ авар ой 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 астык олох ис хоһоонноох буолар дии. Биһи наһаа диэн бэлэмнэнэбит, долгуйабыт, уна баһаалыста биһиэхэ куоластаан хас киһи ахсын көрсөбүт, үҥкүүлүүбүт, онтон барыта эһиги тускутугар, эһиги өйүөхпүт диэн эрэнэбит. Сыһыахпытын сөп, хайыахпытын сөп, быһа эфир, долгуйабыт дии, долгуйаҕын? Оннук, долгуйан. Мин эмиэ наһаа долгуйабын, ол иһин эһиги өйүөххүт диэммит эрэнэ хаалабыт. Махтал! ალსაფოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათვალი ანნანანინინაო თანინანინანინაო თანინანინინაო თანინანინანინაო ოგოგოგო კისიკისა აქ ჩამოდის კისიკისა წყალი მას ვიგობითა გამაწვევი გოცნითა თანინანინინაო თანინანინანინაო თანინანინინაო თანინანინანინაო ეგერე წყარო მოდის ნადიდის ხმელიდან მოდის გოგო მეტად ლამაზი ხარ თავარი სულია მოდის ულმოდედან ქედნები ჩემ ჯიგონის დედნები ლამაზებს რომ დევინახავ ვერ მოსავიდ დავდნები. Дьулус Иванов уонна Римма Григорьева. Дьэ, абытайдаах аһыылаах-ыһыылаах кавказский үҥкүү көрдүбүт. Дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэххэйин. Станислав Николаевич. Римма Дьулус дороблорун эҕэрдэ. Кыратык мини маленький мини-спектакль көрөн ыллыбыт да. Сюжет, үрдээх сюжеттаах үҥкүүнү көрдүбүт. Так, дьэ оттон үҥкүү хаһан баҕар тугу эрэ кэпсиэхтээх, тугу эрэ көрдөрүөхтээх. Ол иһин сюжетный үҥкүүнү хаһан баҕар биһирэбин, э, туту хайыбын? Биһириибин. Биһириибин. Эп, ол иһин туох Кыратык манна исполнение өттүнэн туох харамаайыт буолла. Кыратык репетиция хайа. Оны теперь тирин бу буоллаххытын ити улахан оҕус тириэбит оллар дэр бүтүһэн байдор индер бонто буккуллааллыы пыһлаах кыратык ыста кыратык тириигит эп. Онтон уонна туох ити бүтэһигэр торускандан охсуһан киирэн барбыккыт эмиэ хайдах эрэ дьикти баҕайы улаханнык хөпсөөбөтүм. Уонна туохуттан Маладьыастар, үрдээн хайыһатаабыккыт. Эҕэрдэ. Улахан махтал. Айгалаана тылы биэрэбит. Туруорааччы постановщик уонна Усена Дьулус киитирэйдээбиттэр дии саныыбын. Наһаа үҥкүү аҥарын Дьулус тиийэн онно туох куболан кубулуммута буолан сытта бытта онно утуйан хаалла дии. Үҥкүү движениетын аҕайата сатаабыттар дии санаатым. Онно улаана оннук Конечно, бу аныгы үйэҕэ барыта сүпсүлгэн, түрүлүөн, барыы-кэлии бириэмэ туохха да тиийбэт олорон хадар репетицияҕа репетицияҕа тиийбэтэх дуу дии санаатым. Аха, уонна музыка диэн баар дии. Аха, музыка үҥкүүгэ тоҕо баары, музыкадан үҥкүүлүүбүт тоҕо тимиһин музыкабытын истиэхтээхпит хайаан даҕаны дии. Хайаан да музыканан хамсаныахтаахпына дьулус наһаа үчүгэй музыканы өссө үчүгэйдик истэр буолаар диэми этэбин. Римма темпераментна быдан баһыйда диэххэ наада. Били ордук күүскэ биэрдэ үҥкүүтүн. Вот ол иһин буллаҕына сюжетын хаччы үчүгүйдүк өйдөөбөтүм диэххэ сөп. Маннык аан бастаан онтон бүтэһигэр туох буолбутун таки хайдар үчүгүйдүк өйдөөбөккө хааллым. Баҕар мин буруйум эбит дуу, эбэтэр туруорааччы буруйа дуу, эбэтэр толорооччулар кыайан тириэрдибэтилэр дуу дии санаатым. Инэн бүтэрбэр көҥүллээ. Эп, улахан махтал. Надежда Андреевна санаатын истиэххэйин. Оттон миэхэ эмиэ бу кавказскай энергетика кыратык тиийбэтэ, уонна чистоты исполнения не хватило. Уонна эмиэ хөпсөһөбүн ити торуосканы былдьаһан барбыккыт эмиэ как-то неоправданно. Ол, ол оннугар ити тириинэн тугу эрэ оҥорбуккут буоллар, оччоҕуна больше оправданно было бы. Сюжетный үҥкүү хаһан баҕары интэриэһинэй тугу көрөөччүлэри тардар кэпсээн кэпсиигит буолла дии. Үчүгэй бааты хааланан баран эмиэ онтукаҕат развязката суох буолан хаалла. Де? Тоҕо кини ол били тириинэн хаптан баран утуйда, онтон бостуугун эмиэ кэлэн утуйда, онтон дальше что? Да, ону кыратык тон не продумано в этом отношении уонна это вот ол кэнниттэн холобура уһуктан туран бараҥыт дьэ Кавказскай үчүдэ хаайбыккы буоллар үчү баа буолуоте ити ити же холобура туоххутун хайдар обыгрывайдаан да тириигитин. А так тон бу кэлэр күрэхтэргэ өссө кыһаллаҥҥыт бэйэҕитин өссө атын өттүттэн көрдөрүөххүт, арыйыаххыт диэн эрэнэбин. Потенциал бар. Эҕэрдэ маладьыастар. Бүн сүбэҕэ улахан махтал буолуохтун. Кэлэр неделяҕа айдан иһэхтэр дьаһаныбыт уонна эһигитини Аленаҕа атаарабыт. Ити курдук мин аттыбар кэлэн турар бу Дьулустаах Римаҕа үҥкүүнүн туруорбут Галина Дьячковская уонна биһиги коллегаларбыт режиссер Марина Барашкова уонна тон бары көрөн билэргэ поло Катерина Винокурова кэлэн тураллар. Дьэрэ оттон хайда ханалаатын бэйэҥ дьүдьүлүр сүбэ санаатын иһиттиҥ ди? Истэн мин булаа тухтехпин баарым Кавказ үҥкүү останын ыарахан. Аха, аны буллаҕына биһи булаа техникабыт арычча туох техаби, мөттөх оҕус теха. Аны биһи сюжетинэн больше арыйдыбыт техпин баарабын. Онно бу Эдуард Жуков тоже кэлэн чочуйан, бир уол характерын бербите диэн техпин баарабын. Кэлиги сүүнэ сюжеппытын кытары кэсээн беребит да. Дьэрэ кэпсээҥэрэ. Өйдөөбөтөхтөр Дьэрэ иккиэн кыттаһан Сүбэ өйдөөбөтөх. Биһи пипит ол иһин чөйдү токуйдаан диэммит мээнэ улааны ыстаан биэриэ уохтаахпыта. Кинилэр була чөйдү токуйдуохтаахтар. Аха. Аны тон туох да диэбэппит. Атын көрөөччүлэр эмиэ тиэхэн аабыттара улу. Этиэххэ Рима баһаалыста. Кэпсээҥэрэ хайдаҕый? Үлэбитин тэһидэрэ кырдык хайаабатахпыт быһылаах. Чөйдүк иһидэрэ чөчүйбатахпыт быһылаах. Сюжеппыт буоллаҕына икки Кавказ уолаттара биирэ саһан бараан буолар уонна биир пастух көрсүһэннэр утуйан хаалар дии. Ону мин типа суох курдук таххабын. Ол кэнтэ буланым кини уолга хайыр кубулуйар уонна уол партиятын күлү. Ону көрөмүн соһуйабын тоҕо барааным уол буолла диэн. Аха. Уонна Ачаан пастух уонна мин пастух уонна бу дигэн барааным буолуохтаах. Ону кини эрдэтин киирэригэр уже уол ата ону били пастуха э туха бараану көстөҕө диэн. Кубулуйар дьээбэлэн. Онтон иккиэн аны туохпут барар. Иккиэн бэт былдьаһаллар, бэт былдьаһан бараннар этибитэһигэр мин кэлэн мин олох быһыта бар, кыыһым кыыс буолаалар. Кыыс эбит. Уол буолбата. Кубулунан сылдьар. Кубулунан сылдьар. Пам-пам-пам. Аха, дьэ дьүллүр сүбэтини ханалаата буолу диһаныбын, өссө билин токкуйдулар буолу ди. Аха, маннык көрөлөр буолу. Ол аата ол иһин охсуспуттар эбит диэн. Дьэ, онтон, ну что, Катя? Ну, как за... ты оценила Джулуса Мы нашего? очень гордимся нашим другом, нашим коллегой. Все за него очень переживаем. Мы знаем, как он волнуется. Для него это первый такой опыт, как ему тяжело. Но Джулус, я всегда говорю, мы всегда говорим, ты народный любимец, у тебя столько поклонников по всей Якутии, и вот их поддержка, их тепло и наша Поклонниц много. поклонниц, Да. да, простите, И они должны тебя поддерживать, и эта сила с тобой. И у тебя все получится, мы в тебя очень верим, мы тебя очень любим. Марина, хөбүлээтиҥ да? Хөбүлээн мин сразу өйдөөтүм сюжетын. Ай, сразу. В отличие от Жулилина. Дьэһэп, ол курдук манна даҕатын өссө этэр буоллахха, бу сотору кэмҥэ Марина Барашкова устубут сериала тахсаары турар. Хатини хүлбэ төрдүс күнүгэр Иччитэх дьиэ диэн сериалы көрөрүм. Аха, сөп. Дьэ, итинник этэн тураммыт биһигин, аха, манна чугаһыахха арый. Дьүллүүр сүбэ дьэ хайдах ыналаабыт эбитий, көрүөххэ истиэххэ, баһаалыста Альберт. Дьүллүүр сүбэ сыанатын кэтэһэбит. Үс, үс, Сюжетын өйдөөтүм үс. наһаа үчүгэйдик. Ол гынан баран кыратык онтукаҕытын сюжет хаамыытын үчүгэйдик арыйбатыгыт диибин. Сөп, онтон дьүллүүр сүбэ ити курдук профессиональнай өтүтүн качествотын көрөрүн олорор дьоннор утары биһи барбаппыт. Үс, үс, үс. Онон дьэ барыта кинилэргэ бу түгэҥҥэ, бу бириэмэҕэ саамай кыра баалы биһи Дьулустаах Римовы тылылар. Ол эрэн биһиги көрөөччүлэргэ эрэнэбит. Первые была. Бастакыдан аха. Көрөөччүлэргэ эрэнэбит, онон дьэ оттон күүтэбит. Хэп, онуттан бу эһиэхэ минигэс бэлэхтээх кэлэн турар, баһаалыста маннык аха. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, билигин бэрт кылгас угуйукка барыллыаххайын, ол кэнниттэн салгын күлүбүт. Алгыы бэһис паранан Роман Николаев уонна Мария Кычкина. Кинилэргэ куоластыыр нүмергит 5. Биһиэхэ жеребьевканан татарскай норуотун күүтэ түбэстэ. Бэлэмнэн дьылыта туох хайыкка ыарахан ыарахан киһи ото үҥкүүлүөххэ для первого раза кылыстыах буппуннур боруобалыы хайааньыйап Элбэх пай мелкай маннык движениялардаах киһи түргэнник хамсанан ылыахтаах. Онтута ыарахан оҕус, отто так сюжет сюжеттаах оҥордубут, онтута интэриэһинэй буолуо диэн бүтэрэнэбит. Сценан выступайдаабатаҕым, бэйэм үҥкүүлээбэтэҕим мин ырааппыт буолан формалыттан тахсыбыт буоламмын олох онон ыарырҕатабын. Онтон билигин ото иһин күн аайы уже үҥкүүлүү сылдьар буоламмыт формабар киирэн эрэбин. Кыбыстаан кыратык онно бүттэ нормально. Чата би үҥкүүтүн ким Рената Кудрина хайыжар бэлэмниэйдэр ото кини бу манна колледж туга выпускницата то кини шөде хайыжар бэлэмниэйдэр ото кини ото түһэн биэрбэппит бу. Күндү көрөөччүлэр, үҥкүүнү сэҥээрээччилэр биһиэхэ куоластаан. Сэҥээрбэттэр эмиэ куоластаары массыына просто дьоннор иин подписчиктар иин. Роман Николаев уонна Мария Кычкина. Дьэ бу пара киириэҕиттэн олох эгибит уларыйан хаалла, бэһили баҕайы буолла, бары олох туран үҥкүүлүү сыстылар быһалах. Үөрбүттэр аҕай бары наһаа үчүгэй. Бу Рома овсенан тугунан, мимикатынан олох баһалаабыт дии санаатым. Киинэҕэ уһуллуон сөптөөх киһи сылдьар. Бу Рената Кудрина туруорааччыларыгар улахан эҕэрдэбин тириэрдиэм этэ. Романы олох бэккэ арыйан, чочуйан көрдөрбүттэригэр. Уонна дьүүллүүр сүбэ кыанабылын истиэххэйин Надежда Андреевна. Так, Машалаах Роман, үчүгэй баҕайы күлүүлээх уонна бэйэтэ эмиэ остуоруйалаах үҥкүүнү көрдөрдүгүт. Ол гынан Рома дьэ ити сиэрпэҕинэн дьэ дьахайдык манна биһини барыбытын олох на корню туох-туох курдук ылан аха сиэрпэлээн иһиэх курдук киирдиҥ дьэ. Оттон эн дьэ бу колосия көрөҥҥүн үөрэн-көтөн бу үчүгэйин дьэ үлэлии кэл или сүрэҕэ дьаан киирдин дүллээбээри. Аха вот ону атак былаана били ну это в шутку да үчүгэй баҕайытык иккиэн бу то образтаргытын астыгыт характерный үчүгэй баайы маннык юмористическай үҥкүү отоннук стили талбыккыт үчүгэй баайы эбит Маша бэйэтэ бэйэтинэн олох татарочка курдук үчүгэй баайыта ити туоҕун сюжетын линиятын ровно көрдөрөн уларыйар настроениялара уларыйар кэмнэрин үчүгэй баайытык көрдөрдө уонна лексикаҕа даҕаны өлбөх эбит ол гынан биири этиэхпин баҕарабын ити Рома присядканы олох сыыһа оҥорор эбиккин Аха. Дьулустан Валерьевич ини ылсаҥҥын, Машаҕа көмөлөһөҥҥүн Ромаҕа присядканы көрдөрөн биэриэххин наада. Хайдах оҥоһулларын. Махтал, үчүгэй баҕайы. Солнечный, солнечный такой очень добрый, веселый танец. Спасибо. Улахан махтал буоллун, Айгылан. Рома улаана присядка хайдах даҕаны оҥоһулуннун дии көрөн турар киһи присядка диэн тугуй дии аҥардас маны кини маны таххан дьону заряжайдыыр энергиялаах эбит диэн мин көрдүм. Мин кинини элбэхтэ көрбүтүм бу тугунан интернет ситиминэн олорон маны тыыннаахтыы хаҥа көрөбүн ол иһин була маны бэйэ туспа харизмалаах маннык туттуута хаптыыта мимиката эдэр олох атыннык үлэлиир эбит диэн этиэхпин баҕарым. Маршалын булаана паара быһыытынан бэйэ-бэйэлэрин өйдөспүттэр диэмин хайдах көрөм хайдары көрдүм. Һэ онно буллаана сюжеттара үрдээх өйдөнөр боростуой туу да улаханы мудрый гына барбатахтар. Ол иһин киһи били мээнэ төбөтүн хынньыбакка мэйиитин Училытакка напрягайдаабакка киһи шөбат көрөн өйдөнөр барта һэ Маша ула формалыкта таккыбыппын иин дии маған ити сюжетка этин наһарбытын хайдаран тойун көстүбэт наһаа чөдүк чэпчигибэтин күлүүгүн аха вот оннотон Хадара эмиэ амасна таххан баран киһибит утуйан киирэн барбытын. Үҥкүү аайы бары утуйар буолбуттар курдукта. Олорутта хадара хореографията аҕайах оҕус Ромаҕа. Мыттадьы үксэ Маша төбөтүгэр ылбыт. Аха, Рома буоллаҕына больше харизматынан, актерскайынан ыла сатаата. Хэп, ол да буоллар, хайдара нүөмэр табыллыбыт диэмин сыаналыыбын. Махтал, Станислав Николаевич. Рома Маша эҕэрдэ. Татарскайын күнү көрдүбүт. Үрдээх интириэһинэй үҥкүү буолан тахсыбыт. Үлэһит да буолы кыыс кэлэн дэлбэр алдьатаҥ ааста. Онтон уол Үҥкүү уонна ити серпэ Рома наар тута сылдьыбытах кэйчи кутталын кыыспытынан быһа хоҥээһиэн ол куттабыл. Наар маннык тутаммаһырта. Ол хайдаара үҥкүүлүүр бэриҥ өчө бат маннык кургар ити уонна уктубутун иин боллар үчү ба мэһэйдээбэккэ кыратык уонна постановщик туох уолга кыратык хамсаны тиийбэт. Основном ити ааспыккотен били совет бериппер онно били игровой өттүөр хайхатан основном игровой өттүөр барбыттар. Ол иһин ити движение өссө кыратык Рома оҥорон биэрбиттэр олар үчүгэй баа буолла этэ. Те молодецтар. Махтал. Сүбэ улахан махтал болуктуна уна ытыспыт тыһанан эһигитини Аленаҕа тарабыт. Дьэ, мин аттыбар Мария дьоно кэлэн тураллар. Кудук аҕата Василий, Прасковья уонна өссө төгүл санатабыт Мариялаах Дьулустан биһиэхэ ыаллар, кэргэннилэр, үс оҕолоох, элбэх оҕолоох ыаллар таһастыбата кэлэн турун. Дьэ, кыыһын үҥкүүтүн хайдах ханалаатыҥ бэйэҥ? Дьэ, дьүүллээр бэйэҥ. Бу Ромалаах Маша наһаа үчүгэй үҥкүүлээтэ, долгуйуу долгуйдубут көрөн баран ааспыкка бастакы сырыыларыттан көрөбүт. Өссө да кинилэргэ элбэх ситиһиини баҕарабыт. Маша элбэх үҥкүүтүн көрдөҕүн диэн? Элбэх буолла. Үҥкүүгэни чибитин буолар аха. Аха. Минниэхэ. Кеби батын үҥкүүһүтүй? Тон айылҕаттан айдарыылаах буолан олох кыра даҕаттан олох десант хааттан сыанаттан түспэтэх оннук куту бэйэтэ идэтэ идэтэ үҥкүүһүтүнэн үҥкүүһүт буолбута. Хэп. Дьэ, онто Прасковья, эн биһиги уолбутун Ромабытын хайда ханалаатын? Рома наһаа кыһаллара көстөр. Уонна олох туох бар дууһатын барытын ууран туран үҥкүүлүүрэ наһаа үчүгэй. Уонна уоллаана Машаттан опыттаах педагог, бэйэтэ талааннаах хореограф буолан киниэхэ оттон үчүгэй байтык туохтур була тиэрдэр була. Биир эрэ нэдиэлэ иһигэр иттэ үчүгэй үҥкүүнү туруорар диэн наһаа үчүгэй дии. Олус үчүгэй эйиэхэ дьэ олох хайҕаан баҕа буолулар дии. Дьэ бэйэҥ онтон бу үҥкүүлээн тахсан бараҥҥын туох анаалар киирэллэри. Мунна доҕоруҥ баарыта даҕаны баран хаалбыт. Ким эрэ кыйдыы быылаах диэн Главное не последний. Аннык диэн. Атын кыттааччылар кытары бэйэҕин дьэ хайдах тэҥнээн көрөҕүн? Билбэтим ата. Бүтэ туот аанньы үчүгэйдэр аннараалар. Эдэрдэр туохтар хамнаныылаахтар баҕаһанаалаахтар диэхпин өпүй. Үҥкүүлүр дьэ хайдах эбитий? Чэпчэки эбит дуу, ыарахан эбит дуу? Үҥкүүлүр да? Ээ, чэпчэки нормально. Үҥкүүлүр чэпчэки эбит. Үҥкүүлүөххэ хөп булалар. Э, хөп вот, чилиэххэ надо только, бириэмэ надо онно. Олалаах жестко ыарахан, обычно били телевизор көрөм, хайдан күллэр болой, хайдан таққалар болой, били көрө көрөн, да ну на ыр ыргатам. Вот хагалаатакына гындакына бу битен таккан турда кайдар чепчики оҕус кайдар. Эчилиэххэ надо, бириэмэ онно жарык надо. Онон туга этиэхпитин баҕарабын биһиги көрдөхпүтүн чэпчэки даҕаны үлэттэн тахсар этэ. Онно даха. Рома тылгын истэр. Дьэрэ хэп билигин буланы биһиги самый долгутуулаах түгэммитигэр тиийэн кэллибит. Дьүүллүүр сүбэ сыанатын истэбит Альберт. Дьүүллүүр сүбэ сыана была. Түт, түт, үс. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй. Дьэ, мин саныахпар, олус куһаҕана суох баалы ыллыгыт. Дьэ, мантан инньэ өссө биһиги көрөөччүттэн киирбит куоластарын көрүөхпүт. Дьэ, уонна аҕата дьиҥнээх сүбэк, тыннах сибэкки дьөрбөтүн кыыһыгар долгуйа туттарар. Билигин Дьэрэ салгы барыбыт Альберт. Салгыы алтыс парабытын көрсүбүт. Кэскилээнэ Туприна уонна Даниил Платонов. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит алта. Биһиэхэ иккис эфирга жеребьевканан цыганский үкүт түбэстэ. Отто цыганский үҥкүү наһаа ыарахан эбит. Отто дьигини хамнаналлара чэпчэкилэр. Үчүгэйдэр маннык биир движениелар, но ырыабыт түргэн маай буолла. Аха, түргэн маайыра талбыппыт. Ол иһин Иһин үөрэтэргэ ыарахаттардаах сорох движениеларга. Хатан үҥкүлээбэт буоламмын ити ылынарбар ыарахан баар. Иһин үҥкүүбүтүгэр кыратык сюжеттаах оҥордубут. Сюжеттаах. Ол сюжетын эппэппит, билигин манна зрителлэр көрөөрүҥ уонна сыаналаарыҥ. Биһиэхэ бу үҥкүүнү туруорбутугар мин коллегаларым уонна бу колледж выпускниктара көмөлөстүлэр. Үҥкүүбүтүн сөбүлээбит буоллаххытына биһиэхэ куоласкытын биэриҥ. Биһи наһаа үчүгэйдик үҥкүүлүүбүт. Онон биһиэхэ куоластыахха тиэннэринэбит. Кэскилээнэ Туприна уонна Даниил Платонов. Таҥастара хаптара дивин диэн оонньуулара, үҥкүүлэрэ. Онна биһиги дьүлүр сүбэ сыаналабылыгар көһүөххэйин. Айгылан. Чэ, үчүгэй диэххэ наада. То те. Үчүгэй, Сюжеттаах, сюжеттаах кэскилээни уллаана таһыанаҕа хиджа үөрүйэҕэ биллэр. Ол иһин булаана үҥкүүгэ хайдара хэниэҕин хайда харыстыыр курдуккун ду ити мэһэйдиир ду түһэн хаалыах курдук ту хайдах ту тахсан тахсан баран хаалыах курдук хайдах ту оле хадар хэнийэн харыстыы курдук ха уонна буллааны цыганскай үҥкүүнү ити бу кыргыттар жуппаларынан ылааччылар диина аха онтуйун хадары кырдык тиийбэтини побольше хадары итинэн үлэлээбитин болор өссөрдүк буолута дии саныыбыт ха уонна улаана бу Данил туох эбит наһаа үчүгэй фактурнай көстүүлээх шактаах хадара мынык үҥкүүһүтэ биллэр. Вот ол иһин буоллаҕына хадара киһи били эрэнэр партнера дии санаатым. Ол иһин буоллаҕына партнергар наһаа чудук эрэнэҥҥин салгыы бу проекка тиһилэхтик кыттаргар баҕарабын эйиэхэ. Уонна хаамай сөбүлээбитим диэн бу разрешение этого номер бүтэһик бу финала үҥкүүһүт хайдах бүппүтүн наһаа сөбүлээтим уонна астынным. Онон эҕэрдэлиибин. Айгылаҥ улахан махтал. Надежда Андреевна. Мин буллаҕына бу бастаан эти бу передача аҕалныын иннинэ эһигини көрөн бараммын наһаа астыммытым. Ой, наһаа да үчүгэй, төһөр үчүгэй үҥкүүнү билиин көрөбүт. Иккиэн били этэргэ дылы фактураҕытынан эмиэ тас көрүҥүтүнэн бэйэ-бэйэҕитигэр барсар баҕайыгыт да билэбин бу ким Даниил үрдээх туох техникалаах онон ну вот этим накладным этим мне кажется испортили этот ну хайдара ни к селу ни к городу диэбит курдук да и Үчүгэй баҕайы маннык дуэтнай, завораживающий, энергичнай, просто даҕаны темпераментнай үҥкүү кэтэспитим. Кэскилэнин миэтон били иһин көрөн билэбин буоллаҕа дии да, рукуттан, тем более холобура бу театрга үлэлиир киһи. Ону хайдары неоправданно все это вот было. били били бүтэһигэр эн кини хаччытын бу уордун һыллаан ыллын хадар кинини дьэ завораживайдааҥҥын гипнозтааҥҥын диэби курдук хайдар үчүгэй баайтык итиннэ именно үҥкүүгүнэн ылбытым буоллар а не вот внешним видом да оччоҕуна было бы хорошо Да, ну, иккиэн холобура талааннаах дьоҥҥут, эдэр дьоҥҥут бэйэҕитэр үчүгэй баайдык барсыһаҕыт, онон аныгыскы кэлэр конкурстарга таба тайанаҥҥыт, онтукаҕытын ити талааҥҥытын аһаҥҥыт өссө үчүгэйдик көстүөххүт диэн эрэнэбин. Желаю этого. Бэт үчүгэй ханааны иһиттибит. Станислав Николаевич санаатын истиэххэйин. Искилээнэ Даниил эҕэрдэ. Цыганскай үҥкүүнү туруорбуттар, үрдээх игровой. Ол эрээри мин бу туохпут проекпытын биир туох ааппыт даҕаны үҥкүүлээ диэн ол иһин мин манна элбэх хамсаныыны көрүөхпүн баҕарабын били бу элбэх бу хас уже хас баарыный оҕолор бары туох игровой туох охтаабыттар сюжеттаах буолуохтаах үҥкүү но только сюжета били туоҕа аһар элбэх хамсаныы таҕайах. Мин манна бу цыганский үҥкүүттэн бэйэҕэ билээппит үрдээх эрчимнээх, үлүгэрдээх элбэх хамсаныылаах үҥкүү кыратык өссө движениелар киллэрэн биэрбиккэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Оннук диэхпин баарам. Эҕэрдэ, молодецтар. Дьүүллүүр сүбэҕэ улахан махтал буолуохтун. Эһигини Алена күүтэр. Дьэ, ити курдук мин аттыбар Даниил эдьиийэ Настя кэлэн турар уонна бу үҥкүүнү туруорааччы Лия Ефремова. Дьэрэ Лия бастан ыйытыытым этэ, дьүүллүүр сүбэни кытары төһө сөбүлэстиҥ? Оттон дьүүллүүр сүбэ аата диэн дьүүллүүр сүбэ буоллаҕа дии. Иһин биир профессионал дьоннор, ол иһин иһин биир кинилэри истиэхтээхпит. Уопсайынан бу үҥкүү талылларыгар көрөргө курдук цыганскай жребийинэн дии барыбытыгар түбэспитэ. Мин үҥкүүтүн чочуйбутум. Оҕолор бэйэлэрэ буллаана артыыс өттүнэн тишуточнай курдук оҥоруохха диэн бэйэлэрэ эппиттэрэ. Уопсай сүбэнэн Уопсай сүбэнэн бэйэ буллаа дии. Уопсай сүбэнэн. Түмүн ханаабар наһаа үчүгэй нүөмэр буолбут курдук көрдүм. Оннаттан дьону зрителлэри сэргэхситтэ диэн мин эрэнэбин. Аха. Дьэ онтон быраатыҥ дьэ хайдах үҥкүүлээтэ? Бырааппыт буллаҕына биһиэхэ өссө даҕаны студент дии. Онтон мин көрүөхпэр наһаа үчүгэй. Кини кырардаҕыттан итак маннык үҥкүүнү сөбүлээн сэргээн үҥкүүлүүр этэ дьиэтигэр күн аайы концерт диэбит курдук маннык кыпкыра киэрдэҕиттэн бу улаатыар диэри. Онтон мин наһаа үөрэбин бу кини сөбүлүүр идэтинэн баран эрэриттэн онно өссө да сайда турарыгар элбэх ситиһиини уонна бу бүгүҥҥү үҥкүүлэрин наһаа үчүгэй дии санаатым. Оттон мин көрөөччүлэри сэргэхситтилэр, үөртүлэр. Мин мин наһаа долгуйдум. Аха. Ол үчүгэй дьэрэ, оттон Саамай сэргэхсиппит бу кэлэр да. Ылыллар да түһэн Аллыбат буоһо. Тигиллэ дьарбыты геллэ. Төбиһи чөй баайдык үҥкүлээтибит ханыыбын. Хин движенияларын көрдөрдүбүт цыганнар движенияларын. Сюжеттаах болохтаах анаан бэйэбит шуточный оҥорбуппут. Үчүгэй баайдык ханыыбын зрителлэр шуточныйын ааһа бүлүллэр. Үҥкүүбүт да куһаҕана ох диһанадым. Оны биһиги бу бар паралартан сеп самай сэргэх уонна куруук үөрэ көтөһө дьэр оҕолорбут бу балар э. Башата дии. Вот. Ол иһин ону үҥкүүгү диэри мен киллэрбиккит баһыла. Үҥкиллэрэн үчүгэй баай үҥкүү. Мин ол аныгыскыга өссө тураран иһэхпит по. Именно бүгүн шуточный даллахпыт аныгыска жестко крутой үҥкүүн күүталыхпыт ярай. Ди. Аха, бу бүгүн шуточный далбыт талбыппытыттан олох кэмсиммэтибит. Шөба үҥкүлээтибит. Бэйэм оттон үҥкүүһүт буотах буоламмын ыарахан миэхэ эмиэ. Сразу маннык кыайан аны түргэн курдук үҥкүүһүт буолбаппын буо дии. Ыарахан эбит үҥкүүлүүр. Наһаан ыарахан. Дьигинэ хэппичи вообще чэпчэки буолбатаҕын күлүүр. Ыарахан онон отто үчүгэй баады үҥкүлээтибит партнер бар эмиэ махтал. От души үҥкүлээтибит. Харизма, харизма. Сэрэ, эти курдук эти эппиттерин курдук дьаһалгы сибиһиги олорбут хайдах сайдан иһиллэрин көрүөхпүтүн баҕарар эбит буоллахпытына кинилэр атын үҥкүүлэрин эмиэ көрүөхпүтүн наада эбитти. Дьэ инник диэн тураммыт биһиги дьүүллүүр сүбэ сыанатын истиэҕин. Альберт. Алгыы дьүүллүүр сүбэ сыанабыла түөт, түөт, Түөт. Тыый, наһаа үчүгэй. Элбэх баалыммыт ыппытта. Бес, бес, бес Аха. Чэһэп олус үчүгэй дьэси манна мин даҕатан этиэм этэ күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһэки чугас дьоҥҥутугар үөрүүнү көтүүнү бэлэхтиэххитин баҕарар эбит буоллаххытына тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунуҥ. Ол курдук «Зеленый рай» сибэкки маҕаһыына эһигитини глухой переулок 2 дробь 2-тигэр, Дзержинского уулусса 14 дробь 4-дүгэр уонна тысяча мелочей атыы эргиэн киинигэр эһэтин күүтэр. Бу күннэргэ 25 бырыһыаннаах чэпчэтиилэр буола тураллар. Манна букет эрэ буолбакка, дьиэтээҕи тыыннаах сибэккилэри эмиэ ылыаххытын сөп. Дьэ биһиги салгыы баран иһэбит Альберт. Алгыы этис парабытын көрсөбүт. Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Кинилэргэ куоластыыр нүөмэргит сэттэ. Биһиэхэ жеребьевканан Калмыцкин күтэ түбэспитэ. Калмыцкин күнү мин булаана хаһан да көрбөтөҕүм, ханна да истибэтэҕим. Ону хадара калмыктар туһунан ол билбэт эбиппин. Аха, манна колледжка үөрэнэ сырыттахпына үҥкүлүү сылдьыбытым Калмыцкай, ол иһин быдан үчүгэйдик бэйэм ылынабын диэбит курдук аха. Кирилл бэйэтин кыанар буолан движениелары биһи ыарахатан биэрбиппит, потому что түргэнник ылынар. Калмыцкий үҥкүү уол уол жестко үҥкүүлүөх наада эбит. Элбэх байан движениелардаах эбит. Хамна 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 дьаһайдыр эбит. Ону подражательный көтөр үҥкүү эбит. Биһи паарабытыгар куоластаан Поддержкалаан. Куоласкытын эрэнэ кэтэһэбит. Павлов уонна Диана Петрова. Бу Кириллы уруккуттан үҥкүлүүрүн көрөн билэбин. Бэйэтин кыанар кыанар үчүгэй бае фактуралаах буол. Диананы кытта үчүгэй баайдык табыллыбыттар дьаһаныбын уонна неделяттан неделяҕа үчүгэй эрэ үҥкүүлэри көрүөхпүт диэн эһигитини барыгытын эрэннэрэбин. Биһиги дьүүллүүр сүбэ сыанабылыгар көһөбүт. Айгылан. Кирилл үҥкүүлүүрүн хаһан даҕаны көрөрүкпүн. Кириллы буоллаҕына кини акробат. Вот тоди государственный цирка акробат. Вот онно Диананы эмиэ кытары элбэхтик үлэлэспиппит, үҥкүүлээбиппит. Вот ол иһин буллаҕына Бу икки паараны бүгүн ити мааҕын аан бастакы хор э биги хороводка үҥкүлүү сылдьалларын көрөн барам э паараҕа бааллар эбит диэммин хайда көрөммүн үөрбүтүм уонна хайаатым биле ожидание реальность диэн барбыт уонна ожидание ожидание барбыта ону буолла миэхэ наһаа үчүгдүк сөбүлээтим эһиги үҥкүүгүтүн туруорута даҕаны то уопсайынан бу калмыкскай үҥкүү диэн наһаа биллэр үҥкүү уонна выигрышный хаҕыс үҥкүү диэххэ сөптө сөпкө таба тайанан оҥордоххо дии саныыбын. Вот оны улаана иккиэн наһаа сүдүк эһиттэн иккиэҥититтэн манна хадары хырдык хылаас уонна үчүгэй энергия энергия кэлэр диэн мин хадары бу олороммун чувствуйдаатым. Вот ол иһин буллаана бу бүгүҥҥү көрбүт үҥкүүлэрбиттэн аха бу нинээҕи нүөмэрдэртэн механыхпар ордук үчүгэй нүөмэр буолла дии санаатым тус бэйэбэр. Ол иһин махтал. Улахан махтал. Надежда Андреевна. Аха, бу Диана уонна Кирилл олоҕоттон бу сыанаҕа элбэхтэ бииргэн күлээбит дьоннор курдук көһүннүгүт. Кирилл отон били бу артыыс быһыытынан эмиэ Оттон чэпчэки буолла буолуо да бу проекка кыттарын. Уонна ыарахан баҕайы оттон мелкай движениялардаах калмыцкай үҥкүү мин көрдөхпүнэ үчүгэй баайта хөпкө турбут. Бу кыыс өттүттэн, уол өттүттэн бу калмык норуотун үҥкүүтүн хамсаныытын үчүгэй баайта көрдүбүт. Кыратык бу көстүүмгүтүгэр тохтуохпун баҕарабын. Бу Диана курун хуохтуу инник буолуохтаах да. Аха. Аха. Онтон Кирилл Генова сахалыы кур быһылаах диэн көрдүм. Аха. Оно отон кыра деталлар хас кыра деталлартан тутулуктаах буолла. Дебат полноценный образ тахара. Оно очень бережно надо относиться к национальным костюмам диэхпин баҕарабын. Уонна Кырдьык этэргэ дылы бу көрбүт параларбыттан чорботон көрдүм. Лексиката, толоруута, холобура, миэхэ барыта тиийдэ. Маладьыастар эҕэрдэлиибин. Улахан махтал, Станислав Николаевич. Кирилл Диана эҕэрдэ, Калмыцкай үҥкүү көрдүбүт. Отоманна бу постановщик основной туоҕа Уолга. Уолга уделии гыммыттар. Уол исполнение сүрүн отто кыттааччыбыт Кирилл буолар буолла. Кыттааччыга. Аха. Хеп уол элбэҕи чычырды калмыцкай үҥкүү ото хүрдээх темпераментный үҥкүү. Бу илибирэн туол ханна халбыран олоруохта ол. Үрдээх Кирилл отто акробат киһи били туспа быччыңнар ухайда дьаллар. Акробат киһи силовой Хеп оны ити быччыңын хоҥуннаран хүрдээн аасык ыҥыраннар көрдөрө сылдьыбыттар онно улаханнык хамсаабат этэ хүрдээҕин хайдыбыт бу неделя иһигэр ити ханнык хамсатар буолбут хүрдээҕин молодец эп уонна туох бу кыыс движениета кыратык тиийбэтэ кыыс кыыс киэнэ улаханнык хайаабыт но основной этэбин де уолга улаханнык олоҕурдубут о хайаабыттар уделяйда Тону буолуктааҕа буолуо. Сеп, молодецтар, эҕэрдэ. Дьүүллүүр сүбэҕэ улахан махтал, бэйт үчүгэй хыаныбыл иһиттибит. Эһигини Аленаҕа таарыбыт. Дьэти курдук мин аттыбар кэлэн тураллар. Бу Кириллаах Диананы кытары тэбис-тэҥэ үҥкүүлэһэр кып-кырачаан Диана быраата эдьиий хайдах үҥкүүлээтэ? Үчүгүйдүк. Аха. Хас сылынан туруоруҥ этэй? Уон. Уон сыныны туруора. Эти курдук мин аттыбар кэлэн турар бу Кирилл кэргэнэ Күннэй, Диана убайа Василий уонна кырачаан быраата Максим. Дьэ, көрөн бараҥҥын, наһаа бу нene биһиги күнэйдин кэпсэттибит. Гастроллу сылдьар кэмнэригэр билсибит эбиккитти. Аха, Омскай куоракка мин үөрэнэ сылдьыбытым. Кирилл былаана туохха Омскай циркатыгар гастролу барбыттар этэ. Онон миигин алхас куйаар хитимигэр Инстаграмга булан буттара. Онна бу кэлэҥҥит сахабыт циркатын көрөҕүт то диэн ыҥырбытыгар соһуйбутум аҕай. Онна ото баран көрдөхпүт дьэ онно көрөн баран уже билсэн хаалаабыппыт оннук. Онтон ол билсэн бараммыт дальше кинини кытта бассыбытым өссө Красноярскайга эгин гастролга бассыбытым. Аха. Оны мен манча ханаабытым. Иккен цирк үлэһиттэр быһалаах тиһанаабытым. Онтон олох даҕаны технический үөрэхтээх эбит. Хеп онотон эһэтини бүгүн көрөн олороллор. Аха, оҕолорум көрөн олороллор. Күбэйэ уонна Кирсан. Кинилэргэ привет диэтэхпин барабын. Аҕаларын күлүү дьэр, ийэлэрин мин аттыбар турар. Дьоттон убайа били көрөн баран эн мен күһүккүн баалахти. Хо, күһүт болбатахпын. Ото тэбистен күн күлү турар. Күгө олох тохта сыгына хо. Аха. Күндүк. Аха. Ата бары бары дьиэ кэргэннэн олох ыдьа дьабыт. Аха, ыдьаҕа иһдьаҕа таха билин көрөлөр оҕот. Билин көрөлөр оллар. Хантан көрөлөр оллары жананы? Тон основной Аматтан. Аматтан, куораттан, Намтан. Аха. Дьэ, Амма куорат Нам бары түтүлүппүннэрин тутан бараннар дьэ куолас боҕот биэрбит буолуохтахтар баһа сыманна чугаһаан биэрин хэп. Аха. Дьэ, оттон бу хайдах этини көрбөтөхпүнэ? Бу дьэ, оттон колледж культура оннук туттараллар эбит. Оннук буолбута та. Оттон онно ханна да хоох курдук. Аха, чанна аныгыскы оттон өйдөөн көрүөххэ наада буоллаа дибит да. Аныгыскы олох чаатына көрүөхпүт. Бартын олох все идеально буолуоҕа. Аха, сөп. Антон Диана, эн Кириллы той эйиэхэ арааһа били человек таха повезло. Баттын хачугей бары түбэстэ. Эппикин бартын толорор. Оннук. Үҥкүүгүтүн ким турарда? Алена Запорожец. Эһиге таҕа туттун бу маннык кыныахха, итинник кыныахха. Ага, конечно, үлэлээбит бара. Үһүн. Манна киши бола, манна киши бола диэн хайыбыт бара. Аха. Онто чэ билимэн көрөөччүлэргэ тиэххэ үҥкүүгүтүн хайдах талаҕытый? Бэҕэт талбаккыт ти. Эһиэхэ бэҕэтиэр талларбаттар, параларга буоллаҕына жеребьевка быһыытынан буолар. Өссө манна өссө даҕатан этиэм этэ, сорохтор көрөн аһарбыт буолуохтааххыт, манна сахалыы уонна хотугулун күлэр суохтар. Ди? Сөп. Дьэрэ, билигин буллаҕына саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэлэбит. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ сыанабылын истэбит. Альберт. Дьүүллүүр сүбэ сыанабыла. Бес, бес, бес. Не ожидали. Жестко идея. Махтаналым бар өтөрү. Аха. Спасибо. Наһаа үчүгэй дьэ билигин бу биһиэхэ эһиги хэттис хэттиһинэн таҕыстыйти хэттис нүөмэрдээх таҕыстылар уонна дьэ бастакыннан барыта 5 баалы ыллылар. Күндү көрөөччүлэр бүтүөрү саманна даҕатан этим этте өскөтүн эһиги ханна эмит ыксыыр бырааһынньыкка барыахтаах бүгүн сарсын кэнсиэркэ барыахтаах айыппылаххытына таҥаскытын толкуйдаабакка Арина прокатный центрга баран туох баҕарар араас таҥастары атылаһ көрүөххүтүн улассыаххытын сөп. Дьэ биһиги салгыы баран иһэбит. Альберт. Салгыы. Ахсыс нөмеринен көрсөбүт Дарина Наговицына уонна Алексей Павлов. Кинилэргэ куоластыыр нөмергит аҕыс. Туруорар эппиэтинэстээх паайа просто бириэмэтигэр кэлэр уонна бардын от от а до я бардын точно оҥотторор. Ыарахаттар элбэхтэр. Приседания, там прыжок, мрыжок, курдук дробные или курдук. Это бу нучалы хайысха уопсайынан үксэ эр киһи хамсыыр дии. Ол иһин миэхэ как бы повезло. Мені балан хөк-хөк просто. Кэнэн олорор, турар, ыстанар, хайыр. Ол иһин мені больше по артистизму. Ну, то, что я умею, кстати. Ол иһин миэхэ бу үҥкүү таллыбыта вообще наһаа үчүгэй. Үөрэҕим кэнниттэн мин оҕолору үөрдэ хаҕалаабытым. Онно кырата хамсанар этим. Наһаа улаханнык хамсамматаҕым. Хамсамматаҕым түөрт сыл буолла. Онно бу хаҥардыы формабар киирэн да ух диэбит курдук да ким баар тоҕо Алеша үрдэҕин кыанара. Манна хытанара турар игин. Но это же не каждый может. Вот ол иһин бэккэ буол. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ куоластаан. Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов. Я биһиги биэриибитин Дарина уонна Алексей наһаа үчүгэй нууччалыы үҥкүүнэн түмүктээтилэр диэхпин баҕарабын. Дьүллүүр сүбэ сыанабылын истиэххэйин. Станислав Николаевич. Дарина Алексей эҕэрдэ. Үрдээн үчүгэй табыллыбытын күнү көрдүбүт. Драматургический барта по всем канонам ыҥыр сначала да э аҕалыныаҕыттан бүтүөр дылы үрдээҕин отой грамотно диэххэ сөп. Үчүгэй баайын күнү көрдүбүт. Бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык образтары бэйэ-бэйэлэрин кытта ситиһимнэһэллэр. Үчүгэй баатык көһүннэ. Ити өссө таас ылбыттара өссө хайыр үрдээн туһаннылар дии тупсарда үҥкүүлэри. Дьэ, молодецтар. Эҕэрдэ. Улахан махтал буолуохтун. Надежда Андреевна. Аха, так Дарина Алексей түмүктээтигит бүгүҥҥү бу күрэхпитин үчүгэйдик түмүктээтигит диэххэ наада. Көстүүмҥүт табыллыбыт, ити атрибуту туһаммыккыт все было оправдано. Ну, панталоны меня вообще убили. Вот. Но лексика өттүнэн эмиэ барыта тиийдэ, үчүгэй образкытын астыгыт. Ну, мне самое понравилось, что уолбут таҥаһын уһуйда. Дадыр да буоллар. Дадыр да буоллар. Всем такого Алексея в семью. Спасибо, молодцы. Махтал. Айгыланы Бүгүн кыттааччыларбыт уопсайынан кыргыттарбыт иистэнэллэр да, таҥас сууйаллар, киммит эрэ от охсор, мостуут. Чэ, уопсайынан бары үлэһит бай кыттааччылар мустууттар эбит наада. Наһаа үчүгэй энергия кэллэ эһиги таккаакытын кытта бу Дарина хадар инникин күүлэргэ наар уолаттар бастыгы таккаллар теди. Бу оллаана Наконец-то кыыс таҕыста бастакына. Аха, аха, эппиппи курдук бу сюжеты барта өйдөннө. Аха, мин биири этиэм хаһан баар маннык нүөмэрдэргэ, маннык реквизиттардаах нүөмэрдэргэ, реквизиттарга наһаа болҕомтону ууран сөп. Холобура бу тазик бу буоллааны биһиэхэ эмиэ маннык туох эбитэ буоллар. Арый циническэй холостуга эрэ ойуулаах, тутуохтаах эбитэ буоллар да. Аха, аны ти тэрээпкэбит, тэрээпкэ тутуйт. А? А соттор, оны хотторун ол хайдыбытар наһаа харыһыйаҕын быһылаах ити хотторгу баар хуо хоттору миинэ хадар эмиэ туор дьэрэкээн хос туох эрэ эбитэ буоллар дуу хайдах туда эмиэ туора маннык нууччалыы били туора арнаймнардаах туохтаах эбитэ буоллар өссө ордук бу нүөмэр киэркэйэ этэ дии саныыбын. Махтал. Махтал, Дьүллүүр сүбэҕэ эһигитини Аленаҕа таарабыт. Дьэ, ити курдук мин аттыбар кэлэн тураллар бу үҥкүүлэ, бу үҥкүүлэрин туруорааччы Арина Гармаева уонна Ари, Дарина бииккэ үөрэммит дьүөгэтэ Алена кэлэн тураллар. Дьэ, паралары кытары үлэлиир хайдах эбитий? Вообще, в принципе, мне хорошо работалось с Алешей и Дариной. Я нашла с ними общий язык сразу же, с первого дня. Мы вместе с ними работали одновременно, они говорили какие-то свои пожелания, я могла их вставить, например, в танец, какие-то дополнительные подмигивания и так далее. Сами ребята предлагали, они очень активные, очень заряженные. Я вообще горжусь ими, вообще, в принципе. И дальше будешь работать да, с ними. Да, скорее всего, да. Вам очень повезло с вашей парой, мне Да, кажется, да? да. Так, хөпче онтон Алена, эн бу хагаланыгаттан көрөһөр булуктааххын. Кини хайдах киһини эн дьүөгэн? Ну, вообще Даринаны мин кыра саһаттан билэбин. Ынырык активный, уруккуттан, ынырык үҥкүүһүт, вообще ынырык общительный, ынырык онно манна тардыаһатыр инитигерere. Ол иһин наһаа үчүгэй үҥкүүлээтилэр. Ол иһин мин киниэхэ баҕарабын ситиһиилэри уонна хотууну. Сөп, олус үчүгэй. Дьэ, били тааспыт буну кыдьык. Хайдах итини такуйдаабатаххыты кыдьы таҥаска курдук өҥнөөх иин хаус буолуон эбит. Адан такуйдаабатахпыт аха. Ада үҥкүүбүт табылынна. Үчүгэй. Атын тааспытын эттэххэ, тааспыт били боростой бу. Все-таки биһи боростой русский народный ыал буллахпыт ти. Ол иһин маннык обычно боростой ыалга орнамены нохпут чэйэн эттэххэ да. Ол иһин боростой, onun тохпут эмиэ боростой бу полотенцебыт. Ол иһин барыта биһиэнэ боростой. Хэп үҥкүүгүт табылынна. Хореограф быһытынан дьэ бэйэҕин хайдах саналаатын? Бэйэн кыйдым ха, шö, чэпчики. Бүгүн дьэ ким көрөлөр эйигин? Бүгүн ой, Дьонум көрөр Не сыанаҕа кыыһым уонна быраатым бар. Тыы, ньалараллар эбит аха. Манна тахсыбатылар дии. Haa. Аха. Сөп, Дарина. Ким көрөлөрөр билигин? Хантан көрөлөрөллөр? Ийэлээх аҕам, оны братым Нюрбаттан, Нюрба куораттан, бэйэм Нюрбаттан сылдьабын. Мама просто болейдыр. Явно СМС-пэ пупуохтан астан эбэртэн. Ол иһин мамалаах папа привет, оны Вася. Дьэрэ билигин уонна саамай дьэ долгутуулаах түгэммитигэр тиийэн кэлэбит. Биһиги кирбит бүтэрэ даҕаны бэрт чугас хаалла, кыра хаалла. Дьэ, Альберт, чүтүр сүбэ санаатын истиэххэ. Эдэр эрчимнээх мичээрдии сылдьар парабытыгар сыанабылбыт 5, 5, 5! Дьэ уонна бу тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн Даринаҕа туттарабыт уонна тон билигин бэрт кылгас түгэнинэн билигин дьэ саамай долгутуулаах түгэммитин көрүөхпүт көрөөччүлэр тоболҕомтолоох көрөөччүлэр көрөн истэн баран буолуохтаахха дьүүллүүр сүбэ барыларыгар төһөнү хаһы туруорбуттарын онтон дьэ көрөөччүлэртэн төһө ысымыс кэлбит эбитий, куоластааһын кэлбит эбитий, онно сотору кэминэн билиэхпит. Билигин бэрт кылгас угуйукка баран ылыаҕын, онтон көрсүөхпүт. Ити курдук биһиэхэ Гулун народнай үҥкүү ансамбла олус үчүгэй үҥкүүтүн бэлэхтээтэ кинилэргэ махтанабыт. Өссө төгүл ытыс тыаһынан бу сотору буолаары турар концерттарыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон уус-уран салайааччы Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ Любовь Никитина. Дьэ оттон биһиги Альбертын параларбытын дьэ манна студияҕа долгуйа ыҥырабыт. Бастакынан көрсүөххэйин Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Виктория Том, Джулустан Кычкин. Снежана Бурцева, Ариан Тарков. Дьулус Иванов, Римма Григорьева. Роман Николаев, Мария Кычкина. Кескиляна Туприна, Даниил Платонов. Кирилл Павлов, Диана Петрова. Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов. Дьэрэ уонна билигин саамай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Бүгүн бу олус үчүгэй үҥкүүлэри көрдүбүт. Араас норуоттар үҥкүүлэрин көрөн астынныбыт. Бүгүн олус астык, үчүгэй үҥкүү дьоро киэһэтэ бырааһынньыга буолла. Дьэ уонна бары болҕойон көрөбүт экраны. Манна билигин дьүүллүүр сүбэ уопсай баала тахсыаҕа. Паараларбытын биирдии-биирдии ааттаталыыбыт. Ол курдук Вячеслав Горохов, Ксения Потапова 13 балл ытыспыт тыаһа. Гергу Виктория Том, Дьулустан Кычкин 13 балл, Снежана Бурцева, Ариан Тарков 13 балл, Дьулус Иванов, Римма Григорьева 9 балл, Роман Николаев, Мария Кычкина 11 балл, Кэскилээнэ Туприна Даниил Платонов 12 балл, Кирилл Павлов, Диана Петрова 15 балл, Дарина Ноговицына, Алексей Павлов 15 балл. Сөп ити курдук бу манна билигин биһиги утары хаҥас өттүбүтүгэр хаалаллар, уоннааҕылар бары тахсыахтара. Хаалаллар Дьулус Иванов, Римма Григорьева, Роман Николаев, Мария Кычкина уонна Кэскилээнэ Туприна, Даниил Платонов. Уоннаҕалар баһаалыста студияттан тахсабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бу наһаа үчүгэй үҥкүүнү бэлэхтээбит паараларбыт, биһиги үҥкүүһүттэрбит Римма, Дьулус, Мария, Рома, Кэскилээнэ, Даниил наһаа да үчүгэй оҕолор олох кими даҕаны ыытыахпытын баҕарбаппыт. Онуттан билигин көрөөччүлэр бу үс паараттан кимиэхэ саамай элбэх куолаһы биэрэннэр дьэ хааллараллар эбитий. Бары экраны көрөбүт. Ол курдук Дьулус Иванов 147, Роман Николаев, Мария Кычкина 55, Кэскилээнэ Туприна, Даниил Платонов 218 балл ыланнар салгыы салгыы эһиги күрэххэ аастыгыт. Сөп, дьэ уонна бу студияттан тахсабыт. Аха. Дьэ, онуттан күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги манан өссө куоластааһыммыт бүтэ илик, үһүс куоластааһыҥҥа баалбытыгар киирэбит. Дьэ, уоннаттан барыта дьүүллүүр сүбэттэн уонна биһигиттэн, эһигиттэн көрөөччүлэртэн туох даҕаны тутулук тутулуга суох бу пааралартан хайаларын хаалларалларын. Паралар бэйэлэр баһараллар. Альберт энчэ параларын ырта бастакыттан. Бастакыттан бастакы тахсаллар Вячеслав Горохов уонна Ксения Потапова. Аха, через Слава уонна Ксения манна баһаалыста микрофон иннигэр. Гыһыбыт уонна Анабытын дэбит. Ние колоспутун Мариялах ромаҥа беребит. Бэйэлэрин куолас Славалаах Ксения куоластарын биэрдилэр Марияҕа уонна Ромаҕа кинилэр паалларыгар биэрдэ. Кинилэр паараларыгар аха. Бу манна. Элер пара Виктория Том уонна Джулус Кычкин. Дьэрэ Викториялаах. Микрофоҥҥа чугаһаан иһиллибэт кыайан, дьэ уонна кинилэр барыта Виктория уонна Дьулустан 177 куолаһалбыттар, дьэ кимиэхэ биэрэҕитий? Чэрэ, Виктория? Марияҕа. Сөп. Кинилэр бэйэлэрин куоластарын Мариялаах Ромаҕа биэрдилэр. Сөп. Салгыы. Салгыы Снежанна Бурцева уонна Ариан Тарков. Снежана уонна Ариан барыта 165 балл куолаһылбыттар. Биһиги куоласпытын биэрэбит Риммаҕа уонна Дьулуска. Риммалаах Дьулуска биэрдилэр. Аха, бу дьэки кэлэн туран биэрин. Кэлэр парабыт Дьулус Иван так. Кэскилээнэ Туприна уонна Даниил Платонов. Биһи буоллаҕына куоласпытын өһүргэнимэн кимҥитин да үүрүөхпүтүн баҕарбаппыт онно уопсай үһүбэннэн Дьулустаах Римманы таллыбыт. Кэскилээнэлээх Даниил Дьулустаах Риммаҕа биэрдилэр. Дьэ онтон салгыы Салгыы киирэллэр Дарина, Кирилл Павлов уонна Диана Петрова. Кирилл уонна Диана саамай элбэх куолаһылылар, ол курдук 242 куоластаахтар. Зато биһик кими даана хайыхпытын баҕаппыт, но все по-честному суйфала мех. Мин Ромовын. Дьулус. Зара? Ефа. Дьулус. Аха. Дьулуска уонна Риммаҕа биэрдилэр. Уонна дьэ бүтэһик парабытын ыҥырабыт Дарина. Дарина Ноговицына уонна Алексей Павлов. Дариналаах Алексей көрөөччүлэртэн 127 куоластаахтар. Биһиги уопсай хүбэннэн кими да хомоппот инибит диэн баран Биһиги куолас... Ой, извините. Куоласпытын буллаҕына Марияҕа на Рома берет. Дьэрэ мин билигин билигин дьэ барытын Аха. Дьулус уон билигин ити үчүбадык бартын аҕа олороллор уонна дьэ миэхэ билигин манна этэллэр Дьулус Иванов уонна Римма Григорьева барыта холбоон 772 куолаһы ыллылар. Роман Николаев уонна Мария Кычкина барыта холбоон эһиттэн эһигиттэн холбоон барыта 503 куолас буолла. Сөп дьонон оттон өйдөөбүккүт курдук биһиэхэ бүгүн бу бастакы күрэхтэн кэнниттэн бу проекттан туоруллар Мария Кычкина уонна биһиги саамай сулуспут Роман Николаев. Дохсун ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ уонна баһаалыста манна микрофоҥҥа. Куоластаабыт дьоҥҥо барыгытыгар махтанабыт. Оннуттан Киите көрдөхпүт я так интриэните миэхэ баскын бээ маннык буолан көрдүм ну үчүгэй үчүгэй яаста аха Аха, сөп дьуона. Марияҕа эйиэхэ бу тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт эһиэхэ бу биһиги паараларбытыгар махтал буоллун. Өссө даҕаны үҥкүүлээҥ эһиккини кытары бу манан эрэ биһиги бүппэппит, өссө даҕаны көрсүөхпүт, ыҥырыахпыт, өссө даҕаны бу студияҕа эһигини үҥкүүгэ үҥкүүлүү ыҥырыахпыт. Дохсун ытыс тыаһа, бу барыта ытыс тыаһа эһиэхэ ананар. Олус үчүгэй үҥкүүлэри, астык үҥкүүлэри бэлэхтээбит Мария Кычкина уонна Роман Николаев. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги эфирбитин түмүктүүбүт уонна хас субуота ахсын аһаҕас эфирдэргэ үҥкүүлээ проегы көтүппэккэ көрүҥ көрбөккүт да хайдахтаах курдук биһиэхэ астык оҕолордоохпутуй хайдахтаах курдук үҥкүүлэр бу студияҕа төрөөн тахсалларын хайдахтаах курдук эһиэхэ кыһаллан үлэ бөҕөтүн оҥорон бу үҥкүүлэри таһааралларын Ханнык да түгэҥҥэ өрүү музыка аргыстаах сылдьыҥ. Үлэлээн, хамнаан уонна үҥкүүнү таптан. Аныгыскы эфиргэ Көрсүөххэ диэри!